Head kuulajad ja vaatajad. Kui oma viimatises kommentaaris võisin veel nentida, et vaatamata Iraani ümber üha koomale tõmbavale silmusele ei ole olukord eskaleerunud otseseks sõjaliseks vaenutegevuseks, siis teatavasti käivitasid Iisrael ja USA eelmise laupäeva ehk 28. veebruari hommikul oma massiivsed õhurünnakud. Alustatud sõjaga seoses soovin täna tuua esile peamised tähelepanekud, mille olen koondanud 13 punkti. Olgugi, et palju olulist sai kommentaarist välja jäetud, on kommentaar siiski tavapärasest 3 korda mahukam. Erakorralisi asjaolusid silmas pidades on see põhjendatud, aga samas palun varuge tavapärasest veidi enam kannatust. Ühtlasi palun vabandust, et sel korral jätsin vaheklipid subtiitritega varustamata. Vastasel juhul oleks kommentaari valmistamiseks vajalik töömaht käinud mulle lihtsalt üle jõu. Aga hästi, läheme nüüd ükshaaval nende 13 punkti juurde, ilma et kõik tähelepanekud oleksid tingimata reastatud tähtsuse järjekorras. Kuigi selle punkti juurde naasen veidi hiljem, tuleb esiteks ajaloolise tõe huvides rõhutada, et Iraani ründamise näol on tegemist Iisraeli ja USA agressioonisõjaga. Mitte lihtsalt rünnakutega, mille õiguspärasuses võib kahelda, vaid ilmselge agressiooniga. See on üheselt selge rahvusvahelise õiguse rikkumine, sest mingit selget ja vahetut ohtu Iraanist agressoritele ei lähtunud ning puuduvad igasugused vastupidist tõendavad faktid. Seetõttu on naeruväärsed ka osutused ennetavale enesekaitsele. Vastupidi, päev enne rünnakut kinnitas USA ja Iraani läbirääkimisi vahendanud Omaani välisminister Badr al-Busaidi, et kõnelused kulgevad edukalt ja et Iraan nõustus läbimurdelise sammuna loobuma Ühendriikidega sõlmitava kokkuleppe raames rikastatud uraanivarude kogumisest. And joining me now is the foreign minister of Oman, Badr al-Busaidi, who is the mediator negotiating a nuclear deal between the United States and Iran. Welcome to Face the Nation. Thank you. So President Trump said Friday he's not happy with the way talks are going and not happy that they're not willing to give us what we have to have. From your point of view, is diplomacy failing? I am confident and in my assessment of the way the talks are going. I think there is really, I can see that the peace deal is within our reach. A peace deal? Yes, is within our reach if we just allow diplomacy the space it needs to get there. Because I don't think any alternative to diplomacy is going to solve this problem. When you say space, does that mean you are asking for more time to continue negotiations? I am asking to continue this process because we have already achieved quite a substantial progress in the direction of a deal. And the heart of this deal is very important, and I think we have captured that heart. When you say the heart of the deal, Iran has said this has to be nuclear only. What have you actually agreed upon? Can you give us any sense of why there should be more time? Because if the ultimate objective is to ensure forever that Iran cannot have a nuclear bomb, I think we have cracked that problem through these negotiations by agreeing a very important breakthrough that has never been achieved any time before. And I think if we can capture that and build on it, I think a deal is within our reach. What has Iran agreed to you that they have never done before? Can you give us any sense? The single most important achievement, I believe, is the agreement that Iran will never, ever have a nuclear material that will create a bomb. This is, I think, a big achievement. This is something that is not in the old deal that was negotiated during President Obama's time. This is something completely new. It really makes the enrichment argument less relevant because now we are talking about zero stockpiling. And that is very, very important because if you cannot stockpile material that is enriched, then there is no way you can actually create a bomb.
whether you are rich or not rich. And I think this is really something that has been missed a lot by the media, and I want to clarify that from the standpoint of a mediator. So explain that. So the enriched material, the things that could be used as nuclear fuel for a bomb, you're saying Iran would not keep on their own soil? They would give it up. They would give it up? They will not be able to actually accumulate that material that will enable them to create a bomb. There's no accumulation. So there will be zero accumulation, zero stockpiling, and full verification. That is also equally important achievement, I think, a full and comprehensive verification by the IAEA, which is the agency in charge of this file. The UN nuclear watchdog. That's so right. You're saying all enriched material would be shipped someplace else, not Russia, but... No. The current stockpiles that still exist. The things that are still in Iran. I think that there is agreement now that this will be downblended to the lowest level possible, Okay. to a neutral level, a natural level, which means, and converted into fuel, and that fuel will be irreversible. That would be significant if Iran agreed to that. It is very significant, and I think we have agreement on that, in my view. In your view? Yes. Because today, CBS confirmed a confidential report from the IAEA says inspectors report seeing Iran conducting regular activity at bombed uranium enrichment sites. But Iran has refused to tell us what has happened to their stockpile. They have refused to allow UN inspectors in to look at it. Are you telling me that inspectors would be given access to these sites, like at Isfahan? If there is a deal, an agreed deal, there will be full access. Iran has offered that? Yes. Ilmneb selgelt, et Trumpi väimes Jared Kushner ja Steve Witkoff, kes on mõlemad veendunud sionistidest juudid, saadeti Iraaniga läbirääkimisi pidama vaid suitsukattena ettevalmistatavale agressioonile. Laiemas plaanis ilmneb ühtlasi, et ühelgi riigil pole edaspidi põhjust usaldada, et ameeriklased peavad läbirääkimisi heas usus, mistõttu pole ka mõtet ameeriklastega läbirääkimisi pidada. Seejuures on tähelepanuväärne, et juba mainitud Kushner ja Witkoff on saadetud USA nimel läbirääkimisi pidama ka Venemaa ja Ukrainaga. Vaevalt, et venelased nendega enam ühe laua taha istuvad. Just samuti on naeruväärsed kongressi spiikri Mike Johnsoni ajaloo võltsimisele suunatud jutud, nagu oleks USA viinud Iraanis ellu vaid sõjalist erioperatsiooni, ent hoopis Iraan alustas sõda USA vastu. See jutt mitte ainult ei kõla naeruväärselt, vaid meenutab otseselt üht teist narratiivi, mida oleme viimastel aastatel omajagu kuulnud. Käsitleda suure sõjalise rünnaku alla jäänud riigi sõjalisi vastumeetmeid sõja alustamisena ja loota, et selline lausvale veenab inimesi, näitab ühtlasi, kui rumalaks rahvamassi peetakse. Iran has attacked 3 of our U.S. embassies in the last couple of days. Okay, those are sovereign territories of the U.S. They have declared war on us. I don't believe in the semantics. We've talked about the language this morning. We're not at war right now. We're 4 days in to a very specific, clear mission, an Operation Epic Fury. Sellist juttu kuulates meenuvad Aleksandr Solženitsõni sõnad, millega ta iseloomustas Nõukogude võimu. Tsiteerin. Me teame, et nad valetavad. Nemad teavad, et nad valetavad. Nad isegi teavad, et meie teame, et nad valetavad. Ka meie teame, et nemad teavad, et meie teame, et nad valetavad. Nad muidugi teavad, et me kindlasti teame, et nemad teavad, et meie teame, et nad valetavad. Kuid nad valetavad ikka edasi. Meie riigis on vales saanud mitte ainult moraalne kategooria, vaid selle riigi alustala. Nagu näha, ei ole selle tähelepaneku paikapidavus piiratud kaugeltki mitte Nõukogude võimuga. Teiseks, agressioonisõja vallandamise ettekäänded. Väide nagu omaks Iraan massihävitusrelvi või nagu oleks olnud lähedal tuumarelvade omandamisele on korduvalt ja autoriteetsetel tasanditel tagasi lükatud. Viimati kinnitas ka rahvusvahelise aatomienergia agentuuri IAEA juht Rafael Grossi, et kuigi Iraanil on oma ambitsioonikas tuumaprogramm, riik omab teatavasti tuumajaama, puudub sel tuumarelvade ehitamise programm. Ühtlasi tasub meenutada, et Trumpi administratsiooni kinnitusel hävitati juunikuises rünnakus Iraani tuumaprogramm täielikult ning et kes iganes väidab vastupidist, levitab libauudiseid.
Vastav pressiteade ripub siiani Valge Maja kodulehel. Juttu, et Iraan on vaid mõne nädala kaugusel tuumarelvade hankimisest, on Iisraeli peaminister Benjamin Netanyahu rääkinud aga aastakümneid, ilma et tema hoiatused oleksid kunagi realiseerunud. If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months. They have the wherewithal, the stored up, preserved knowledge to make a bomb very quickly if they wanted to do it. Iran is so dangerous. Weeks away from having the fissile material for an entire arsenal of nuclear bombs. They're very close. They're 6 months away from being about 90% of having the enriched uranium for an atom bomb. Iran is gearing up to produce 25 bombs, atomic bombs a year, 250 bombs in a decade. Ladies and gentlemen, time is running out. Iran will be capable of producing alone, without importing anything, nuclear bombs within 3 to 5 years. Teine ettekääne, mille kohaselt ohustavad Iraani sõjalised võimed, eriti raketid, regioonis asuvaid USA baase, on ühelt poolt absurdne, teisalt aga oma nahaalses ülbuses lihtsalt hämmastav. Tõsiasi on ju see, et mitte Iraan ei ole rajanud oma baaside võrgustikku USA või tema liitlaste piiride ümber, vaid otse vastupidi. Hetke seisuga on USA ainuüksi Kataris, Kuveidis, Bahreinis, Araabia Ühendemiraatides, Iraagis, Saudi Araabias, Jordaanias ja Süürias tervelt 19 suuremat ja väiksemat sõjaväebaasi. Sellele lisanduvad luurejaamad ja keskused ning sõjalise ja tsiviiltaristu kasutamise kokkulepped teiste riikidega, näiteks Omaaniga. Iraan mitte ei ohusta talle vahetult külje alla trüginud USA'd, vaid on surutud piiratud kaitsepositsioonidele oma territooriumi sügavuses. Kasutades Ukraina sõja retoorika analoogi, on tegemist põhjendamata ja provotseerimatu agressiooniga. Väita, et Iraani raketid ohustavad regioonis paiknevaid USA sõjaväebaase, on samasugune mõistuse vägistamine, nagu oleks seda väide, et USA pinnal paiknevad raketid ohustaksid Kanadasse, Mehhikosse, Kuubale, Venezuelasse ja Nicaraguasse paigutatud Hiina või Venemaa sõjaväebaase. Ehk siis tõde on pööratud lihtsalt pea peale. Olukorra absurdsusest annab ilmekat tunnistust see, kui jaburate küsimustega pöördus lääne propagandaväljaande NBC ankur Iraani imekombel veel elus oleva välisministri Abbas Araghchi poole, nõudes selgitust, miks Iraan ründab USA baase. Aga otse loomulikult sellepärast, et neist baasidest rünnati Iraani. So for clarity, you said that your missiles cannot reach the United States by design, that you do not want to reach the United States, but you also said it would be necessary as a defensive vehicle that you could if necessary. So to be clear, are you committing that Iran is not and will not build missiles that would have the capability to reach the United States? I can confirm, yes. Sir, if that's a red line for you, why is attacking U.S. military bases abroad justified? But because they are attacking us. They are U.S. military, installations, facilities, bases who are attacking us. We are under attack. Why don't you, recognize this fact? We are under the attack by U.S. forces in the region. So we have every right to defend ourselves. And how to defend ourselves? We attacked, the U.S. bases. This is obvious. This is a very simple fact. And I hope that, and I'm sure that people would understand that. We are not the one who attacked Americans. We are only defending ourselves. Kolmandaks, üha korduvad valed ja nende häbitu õigustamine. Ehkki tulevast agressiooni õigustavad esmased väited olid jahmatavad sarnased 2003. aastal Iraagi ründamise eel kuuldule, ei suutnud pea ükski poliitik, ajakirjanik, arvamusliider ega ka meediaväljaanne sõja algatamise põhjuseid selgelt sõnastada. Ikka massihävitusrelv, salatehased ja maailma hävitamise sepitsused. Hetkelises laadis selgitusi pakkudes viitas Trump küll 1979. aasta Iraani revolutsioonile, meenutas USA sõjaväelaste hukkumist 1983. aastal Beirutis Hezbollah poolt toimepandud pommirünnakus ja parema puudumisel mainis ära ka 2000. aastal Jeemenis rünnatud sõjalaeva USS Cole. Kuigi USA julgeolekuasutuste kinnitusel oli selle akti taga Al-Qaida. Loosi läks niisiis kõik võimalik ja ilmvõimatu, kuid ootuspäraselt jäi mainimata Iraanis 1953. aastal CIA ja MI6 poolt läbi viidud riigipööre, demokraatlikult valitud peaministri Mohammed Mossadeghi kukutamine. Täpsemalt operatsioon Puutajaks,
mis lähtus eesmärgist säilitada Briti kolonialistliku naftatööstuse positsioone Iraanis. Eelduslikul plahvatust ei järgnenud ka siis, kui USA juhtkond rünnaku põhjendust mitu korda ümber muutis ja välisminister Marco Rubio sarnaselt kongressi spiikri Mike Johnsoniga viimaks nentis, et USA jaoks oli see sundkäik. Nimelt olevat tulnud Iraanile anda löök, sest oli teada, et Iisrael ründab Iraani nii, ja kuna reaktsioonina eeldati Iraani vastulööki Iisraeli ja USA militaarrajatistele, tuli kahjude minimeerimiseks tegutseda ennetavalt. There absolutely was an imminent threat, and the imminent threat was that we knew that if Iran was attacked, and we believed they would be attacked, that they would immediately come after us. And we were not going to sit there and absorb a blow before we responded, because the Department of War assessed that if we did that, if we waited for them to hit us first after they were attacked, and by someone else, Israel attacked them, they hit us first, and we waited for them to hit us, we would suffer more casualties and more deaths. We went proactively in a defensive way to prevent them from inflicting higher damage. On see vast arusaam ennetavast enesekaitsest. Ma tean, et mu sõber kavatseb lüüa sind rusikaga näkku ja kuna võib eeldada, et seejärel hakkad sa vastu lööma nii mu sõpra kui ka mind, siis jäänud mul muud üle, kui koos oma sõbraga sulle ise esimesena molli sõita. Puhtalt enesekaitseks, eeldatavate kahjude minimeerimiseks, saate aru küll. Samas tasub meenutada juba eelmisel nädalal osutatud, mille kohaselt Valges Majas usuti, et sõjale suurema avalikkuse toetuse saamiseks olekski palju parem, kui esimesena ründaks Iraani Iisrael. Teadmises, kui pikalt ja süstemaatiliselt on Iraani vastast agressiooni ettevalmistatud ja kui põhjalikku ettevalmistust sellised sõjalised operatsioonid üleüldse eeldavad, on jutud sundolukorda sattumisest taas naeruväärselt valelikud. Siit jõuame 4. punktini. Nimelt on tõeks osutunud varem vandenõuteooriaks tembeldatu, mille kohaselt valitsetakse USA'd faktiliselt Tel Avivist. Ka käimasolevasse konflikti suunas USA sõjarusika Iisraeli ja vähemal määral ka Saudi Araabia lobi. And I want to ask you this, there are people that say, well, the Prime Minister of Israel dragged Donald Trump into it. And as somebody that's been friends with him over 30 years, nobody drags Donald Trump into anything, number one, but I want to get your reaction to that. Ainuüksi niisugused juubeldavad ja erutusest tulvil reaktsioonid, mida nägime ühe tuntuima USA's tegutseva sionistliku propagandisti Ben Shapiro esituses, räägivad selle kohta väga selget keelt, kelle huvides Iraanis sõda peetakse. President's decision here is extraordinary. It's known as Operation Epic Fury, which I gotta say is just awesome. The operation names from the administration, top notch. Midnight Hammer was great last year. Operation Epic Fury, yeah, man. Epic Fury! Ei ole raske näha, et need samad jõud, mis kutsusid 2003. aastal esile sõja Iraagis, seisavad ka Iraani vastu sõja käivitamise taga. Viimastel kuudel oli võimatu mitte märgata, kuidas mullu koguni 7 korral USA's Trumpi külastanud Netanyahu viis USA'd sõtta suunamise nimel ellu jõulist avalikku kampaaniat. Ja agressiooni alustati hoolimata USA luure hinnangutest, mille kohaselt ei kujutanud Iraani jõud vähemalt järgmisel kümnendil USA'le vahetut ohtu. Lõpuks oli masinavärk sedavõrd liimist lahti, et veel 2 ööpäeva pärast avarünnakut ei olnud Pentagon valmis oma tavapärast briefingut andma, kus juures riski sattuda meedia nii-öelda sõbraliku tule alla hinnati piisavalt suureks. Veidi kaugemale tagasi vaadates tuleb aga märkida, et just Iisraeli survel astus USA 2018. aastal välja USA, Iraani, Prantsusmaa, Suurbritannia, Hiina, Saksamaa ja Venemaa vahel sõlmitud tuumakokkuleppest. Selle leppe kohaselt pidi Iraan vähendama uraanivarusid ning loobuma tuumaprogrammist. Vastukaaluks lubasid aga leppe teised osapooled leevendada Iraani vastu kehtestatud sanktsioone. Pärast lepingust väljumist taastas USA aga sanktsioonid koheselt, naastes sedasi maksimaalse surve juurde. Muu hulgas asuti blokeerima Iraanile üliolulist nafta eksporti ning tehti panused Iraani kasvavatest majandusraskustest tingitud siseriiklike vastuolude süvenemisele. Toona muretsesid Euroopa valitsused, et Trumpi otsus saab regiooni olukorda vaid destabiliseerida. Türgi hoiatas, et Ühendriikide ühepoolne lahkumine leppest on otsus, mis saab põhjustama ebastabiilsust ja konflikte. Koostatud ühispöördumises avaldasid Prantsusmaa, Saksamaa, Suurbritannia ja Euroopa Liit sanktsioonide taaskehtestamise pärast sügavat kahetsust. Aga USA sammud on mõistetavad, sest selle poliitikat ei juhitud ka siis Washingtonist. Professor Jeffrey Sachs, kes märkigem ära on ka ise juut, on öelnud, et Ühendriikide kallaletung Iraanile osutus võimalikuks vaid seetõttu, et USA valitsus on tänaseks täielikult Iisraeli kontrolli all.
Käimasoleva sõja taustaks on eesmärk tagada Iisraeli vahetu regionaalne ja Ühendriikide kaudu ka globaalne ülemvõim. Tõsiasi, et Euroopa on mõistnud hukka mitte agressorid, vaid hoopis Iraani, näitab ilmekalt eurooplaste häbiväärset kahepalgelisust, moraalset selgrootust ning täielikku allutatust Washingtoni diktaadile. So this is part of a long-term plan of Israel. The plan is Israeli military hegemony in the region backed by the United States. The basic goal is Israeli dominance through its nuclear arms and the backing of the United States, the suppression of the Arab world, and effectively the expulsion of Russia and China from the region. So this is a geopolitical move. This is, of course, an attempt to overthrow Iran, but it's part of a larger picture. These governments are suborned by Israel. They're blackmailed by Israel. They're bribed by Israel. They have weapon systems and intelligence activities with Israel. They use Pegasus and other spy materials. So there's a military-industrial alliance that is at work here that's also very powerful, in which Israel is actually a protagonist, not just another member of the U.S. hegemonic club. So part of this is pro-Israel, and it's the domestic politics. When Trump gave his State of the Union speech, there was one standing ovation in the Congress, and that's when he talked about how evil Iran was. The U.S. Congress is owned and operated by the Zionist lobby. That's not an exaggeration. That's just a literal fact. Every congressman can explain it to you. If they deviate from the lobby, they will face retribution. They will face primary opponents. They will face vilification. If they go with the Israel lobby, they get treats and trips and benefits and campaign contributions and the like. And so this is and it's linked to the CIA, Mossad, and the military-industrial complex, which is pervasively powerful. It runs the United States, actually. We don't have a democratic constitutional system. We have a military-industrial complex, which runs American foreign policy in the world. Viiendaks on tähelepanuväärsed need meetodid, millega Iisraeli sõjavägi agressiooni alustas. Siinkohal ei pea ma silmas tütarlaste kooli tabanud raketirünnakuga ligi 150 lapse tapmist, mis on, olgem ausad, Gaza sektori maatasa pommitamise mustrid arvestades pigem ootuspärane. Pean silmas massiivset rünnakut Iraani riigipea residentsile, millega tapeti ajatollah Ali Khamenei koos pereliikmetega. Vaadates, kuidas terve rida inimesi selle uudise peale juubeldas või seda õigustas, jäin muuhulgas mõtlema, kas tõesti ei osata või ei tahetagi näha tagajärgi, mis kaasneksid Iisraeli poolt praktiseeritava sõjapidamise meetodite universaliseerimisega. See tähendab sellise sõjapidamise viisi üldkehtivaks normiks kujundamisega. Kui näiteks Venemaa pidanuks Ukrainas sõda samade meetoditega, oleks president Vladimir Zelenski tapetud koos oma perega juba 24. veebruaril 2022. Ja kindlasti ei oleks venelastel soovi korral probleeme sarnaste operatsioonide elluviimisega Eesti suunal. Küsimus ei ole siin ühes või teises isikus, vaid milleski palju enamas. Vaade, nagu peaksime moslemitest rätipeade suhtes lähtuma mingitest põhimõtteliselt erinevatest standarditest kui need, millest tuleks lähtuda meie endi suhtes, ei kannata muidugi kriitikat. Paraku on just selline mentaliteet laialt levinud. Ühtlasi on väga lühinägelik arvata, nagu oleks ajatollah Khamenei tapmisega saavutatud Iraani üle suur võit. Ei ole suugi ebatõenäoline, et tõde on risti vastupidine. Nagu kirjutas kolumnist Arta Moeini portaalis Unheard, võib kõrgeima juhi tapmine Iraani vastupanu hoopis konsolideerida ja seda senisest oluliselt tugevamaks muuta. Tsiteerin. Kui Khamenei oleks oma enda surma lavastanud, oleks tal vaevalt õnnestunud kujundada poliitiliselt mõjusamat lõppu. Lõppude lõpuks ei olnud ta pelgalt Iraani riigipea. Ta oli religioosne sümbol šiitidele kogu maailmas. Tema tapmine USA ja Iisraeli pommidega moslemite püha kuu Ramadani ajal, samal ajal kui ta paastus ja juhtis sõja ja vastupanukavade koostamist,
ületas silmapilkselt geopoliitika piirid ja sisenes püha müüdisfääri. Kuna ajatolla surm on sümboolselt sama mõjukas, kui oleks seda paavsti tapmine ülestõusmispühade ajal, tõusis Khamenei üleöö märterpühaku staatusesse. See sümboolika on palju olulisem, kui paljud lääne strateegid paistavad mõistvat. Šiitlikus poliitilises teoloogias ei ole märtrisurm kaotus, vaid ümberkujunemine. See muudab poliitilise kaotuse moraalseks võiduks ning muudab langenud juhid kestva mobiliseerimise allikaks. Seetõttu ei ole atentaat pelgalt juhti kõrvaldanud, see on muutnud ta oma järgijate seas müütiliseks. Ja müüt on revolutsioonilistes režiimides võimu ja uuenemise allikas. Eelnevat silmas pidades ei ole üllatav, et vastupidiselt Trumpi ja Netanyahu üleskutsetele on rahvamassid tulnud Iraanis tänavatele mitte režiimivahetuse teostamiseks, vaid protestiks riiki tabanud agressiooni vastu. 6. Ükskõik kui vägevad retoorilised piruetid ei ole enam piisavad seletamaks ära, et tegelikult ei ole Trump rikkunud ühte oma keskseimat valimislubadust, nimelt lubadust mitte alustada uusi sõdu ja teha lõpp aastakümneid väldanud neokondlikule režiimivahetuste poliitikale. Olgem ausad, mida innukamalt neid retoorilisi piruette tehakse, seda naeruväärsemana need paistavad. Muuhulgas ei aita seletustest, et Trump algatab vaid lühikesi, mitte aga pikki sõdu. Sõjad on sõjad, ühes nendega kaasnevad tohutu inimliku häda ja viletsusega. Ning fakt on see, et lubadust mitte uusi sõdu algatada, spetsiifiliselt ka lubadust mitte Iraani vastu sõtta minna, on Trump toorelt rikkunud. Ükski õigustus seda fakti ei muuda. Et selles veenduda, tasub heita põgus pilk neile sõdade ja režiimivahetuste ajastu lõpetamise lubadustele, mida Trump on võimule saamiseks andnud loendamatu arvu kordi. I am the candidate of peace. I am peace. People don't believe that. A vote for Donald Trump is a vote for a man who wants to end wars, not start them. We do not want war with Iran. We actually want peace. The Iranians are clearly not very good at war. Perhaps they should follow President Trump's lead and give peace a chance. Kamala is campaigning with warmongers like Liz Cheney. How do you think that is? She picks Liz Cheney, whose father virtually destroyed the Middle East. You know, Liz Cheney, she talks big, oh, I want war. She always wants war. Every time I was with her in the White House, we should attack this nation, that nation, nations that people never even heard of, we should attack. She's a big tough guy. She sits back in Washington, oh, we ought to go and attack Iran, Iraq, we're going to attack everybody. That's why I broke up with her. All she wanted to do is go to war with everybody. These war hawks, they want to draft your kids to die in wars, and they will never fight themselves. You know, we'll stay around the country for 15 years, just bomb the hell out of everybody, make everybody miserable. Nobody knows why we're there, you know, the wars that never end. These endless wars that we've been in, I've gotten us out of so many. We don't want to get into wars. We're tired of fighting. I'm the only president in the last 84 years that didn't start a war. Under Trump, we will have no more wars. No more wars. No more wars. We will have prosperity and peace. We will have prosperity and we will have peace. Remember, I'm the president of peace. They said, he will start a war. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. He's going to start a war. I said, no. My rhetoric is going to keep us out of wars. And that's what happened. My proudest legacy will be that of a peacemaker. That's what I want to be, a peacemaker. We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into. Our president will start a war with Iran because he has absolutely no ability to negotiate. He's weak and he's ineffective. I believe that he will attack Iran sometime prior to the election because he thinks that's the only way he can get elected. Isn't it pathetic? Kuigi praktiliselt kõik Trumpi administratsiooni juhtivtegelased on oma varasemate, see tähendab kampaaniaaegsete positsioonide ja lubaduste taustal asetunud väga piinliku seisu, on eriliselt häbiväärne luurejuhiks tehtud Tulsi Gabbardi olukord. Olles varem Trumpi tuline kriitik, kasvatas Gabbard oma populaarsust spetsiifiliselt läbi jõulise vastandumise USA neokonlikule välispoliitikale, muuhulgas koguni müües oma kodulehel T-särke loosungiga ei sõjale Iraaniga. Nagu osutasin ühes oma varasemas kommentaaris, pidas Gabbard alles mõne kuu eest Bahreinis toimunud Manama dialoogi raames ettekande, kus deklareeris pidulikult, peaaegu et pühalikult, et USA poolsete režiimivahetuste ajastu on jäetud selja taha.
Nagu Iraani sõda näitab, oli tegu banaalse valega. Aus inimene peaks selles olukorras vaieldamatult ja kiiremas korras oma kohalt tagasi astuma. The old Washington way of thinking is something we hope is in the rearview mirror and something that has held us back for too long. For decades, our foreign policy has been trapped in a counterproductive and endless cycle of regime change or nation building. It was a one-size-fits-all approach of toppling regimes, trying to impose our system of governance on others, intervene in conflicts that were barely understood, and walk away with more enemies than allies. The results, trillions spent, countless lives lost, and in many cases, a creation of greater security threats. The rise of Islamist terrorist groups like ISIS. Kõike seda silmas pidades ei ole vabariiklastel nüüd mingit põhjust imestada, kui novembris toimuvatel kongressi vahevalimistel saadakse kaotusosaliseks, sest poliitikas on kaotatud usaldus tagasi võita ülimalt raske, peaaegu võimatu. Vähemalt mitte ilma juhtkonda välja vahetamata. Seejuures ei ole raske ette kujutada nende väga paljude maga liikumist toetanud ja selle edu nimel pingutanud ameeriklaste pettumust, kes nüüd näevad ja mõistavad, et neid on taaskord alt veetud ja ära kasutatud. Nende häälte eest lubati America First programmi, aga anti ikkagi Israel First programm. 100 miljardid või koguni triljonid dollarid maksumaksjate raha suunatakse jätkuvalt Iisraeli huvide teenistusse ja militaarindustriaalse kompleksi kukruisse. Samal ajal, kui kodanike elulised huvid jäävad endiselt kaitseta. Jääb üle jõuetult vaadata Netanyahu varjamatut juubeldamist, kui tema juhtimisel on USA sõjamasin õgimas järjekordset riiki. Kusjuures Iisraeli endine ja võimalik, et ka järgmine peaminister Naftali Bennett räägib juba sellest, et järgmiseks Iraaniga sarnanevaks talumatuks julgeolekuohuks uueks Iraaniks on Türgi. I want to be very clear. Turkey and Qatar have gained influence in Syria, are seeking influence elsewhere and everywhere throughout the region. And from here, I warn, Turkey is the new Iran. Igal juhul on USA Iraani vastu sõtta tõmbamise näol täitunud Netanyahu enda sõnul tema 40 aastat oodatud unistus. Ameeriklased saavad aga vaid mõtiskleda, kas USA armee mõte ongi täita Iisraeli peaministri sõjalisi unistusi. אנחנו במערכה שבה אנחנו מביאים את כל כוחו של צה"ל כפי שלא היה מעולם למערכה הזאת כדי להבטיח את קיומנו ועתידנו. אבל אנחנו מביאים למערכה הזאת גם את סיועה של ארצות הברית, את ידידי נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, את צבא ארצות הברית, ושילוב הכוחות הזה מאפשר לנו לעשות את מה שאני מייחל לעשות כבר 40 שנה. להכות את משטר הטרור שוק על ירך. כך הבטחתי וכך נעשה. Seda kõike nimetavad kõige jälgimad neokonid eesotsas alati verejanulise Lindsey Grahamiga vabariikliku partei uueks välispoliitiliseks kullastandardiks. Bibi and Trump are the modern Roosevelt-Churchill combination. Bibi and President Trump are Roosevelt-Churchill. I've never been more proud of President Trump than I am right now. He saw evil, he confronted it. Niisugusest kiidulaulust nähtub paraku väga selgelt, et Trump, kes lubas teha neokondlikule poliitikale lõpu, on hoopis andnud end selle kuritegeliku seltskonna teenistusse. Olgu veel mainitud, et vaadates selliste asjaolude taustal Charlie Kirki sõnavõtte, millest ta vastandus jõuliselt Iraanis režiimivahetuse algatamise survele, kerkib tahes tahtmata esile üks sünge mõte. Nimelt, ehk ongi õigus neil, kes ütlevad, et oma viimasel eluaastal varasematest sionistlikest vaadetest kiiresti eemaldunud Kirk mõrvati just seetõttu, et kasutades Valgemaja suunal oma suurt autoriteeti, nurjas ta juba suvel nende sionistide poolt aastakümneid kavandatud režiimivahetusplaanide elluviimise, mida nüüd Iraanis ellu viiakse. Where Charlie Kirk called me and guys, he was mad. It was one, I wouldn't say the last conversation that I had with him, but it was in the last few months of his life. And he called me and he said, JD, I'm really worried. I'm really worried that what's going on in the Middle East right now is going to lead the United States into a protracted military conflict. I've never told anybody that Charlie was really worried about that in the final months of his life. Now, here's the thing. Charlie was so effective and he was so
so trusted by both me and the President of the United States that when Charlie made that phone call, I didn't say, screw you, you don't know what you're talking about. I listened to him. And I really believe that one of the reasons why the President of the United States knocked out the Iranian nuclear facilities, but never got the United States into a protracted military conflict and never lost a single American in a Middle Eastern conflict is because we had the wisdom and the good sense to recognize that the American people are done with American troops dying in unnecessary foreign conflicts. But Charlie Kirk reminded me of that. Charlie Kirk. 7. tähelepanekuks on Euroopa ja selle osana ka Eesti lömitav kahepalgelisus ja lühinägelikkus. Kontrast Ukraina sõja põhjuseid ja olemust selgitava või pigem seda peitva retoorikaga on lihtsalt karjuv. Topelstandardid on päevselged ja kõigile imetlemiseks välja riputatud. Ühtäkki ei suuda Riigikogu näha agressioonis agressiooni, veel vähem seda hukka mõista. Mis sest, et Ukraina kontekstis on agressiooni hukka mõistes oma häälepaelad armiliseks karjutud. Tasub meenutada, mida deklareeriti 23. veebruaril 2022 ehk päev enne suurema sõja algust tehtud Riigikogu avalduses. Tsiteerin. Riigikogu mõistab karmilt hukka Venemaa Föderatsiooni poolt Ukraina vastu suunatud agressiooni, vägede Ukrainasse viimise ja okupeeritud piirkondade ebaseadusliku tunnustamise. Riigikogu mõistab hukka ÜRO aluspõhimõtete rikkumise Venemaa Föderatsiooni poolt. Jõuga ähvardades rikub Venemaa Föderatsioon jõhkralt Ukraina suveräänsust ja lõhub jõudu kasutades tema territoriaalset terviklikkust. Riigikogu mõistab hukka Venemaa Föderatsiooni tegevuse, mis rikub kõiki 1975. aasta Helsingi lõppaktiga kehtestatud riikidevahelise suhtluse põhimõtteid. Riigikogu rõhutab, et Nürnbergi harta järgi on agressioonisõja või rahvusvahelisi lepinguid, kokkuleppeid ja lubadusi rikkuva sõja kavandamine, ettevalmistamine, alustamine või pidamine kuritegu rahu vastu. Nürnbergi kohtuotsus sätestab, et agressioonisõja alustamine ei ole mitte üksnes rahvusvaheline kuritegu, vaid suurim rahvusvaheline kuritegu, mis erineb teistest sõjakuritegudest selle poolest, et see sisaldab kõigi nende koondkurjust. Riigikogu mõistab hukka Venemaa Föderatsiooni provokatsioonid Ida-Ukrainas ja valede levitamise maailma meedias. Riigikogu peab tähtsaks, et maailma riigid toetaksid Ukraina majandust ja suurendaksid otsustavalt relvaabi, kuna Ukraina on Venemaa Föderatsiooni provotseerimata agressiooni ohver. Riigikogu kutsub kõikide riikide valitsusi ja parlamente mõistma Venemaa Föderatsiooni agressiooni selgesõnaliselt hukka ning viivitamata toetama ulatuslike sanktsioonide rakendamist agressorriigi suhtes. Riigikogu avaldab kindlat toetust Ukraina rahvale ning Ukraina riigi suveräänsusele ja territoriaalsele terviklikkusele. Vägev retoorika, kahtlemata. Aga mida näeme nüüd Iraani vastase agressiooni puhul? Mitte midagi niisugust. Näeme hoopis risti vastupidist, sest nüüd kõlavad agressiooni hukkamõistmise asemel üleskutsed teha hoopis toetusavaldus. Kujutate ette, toetusavaldus USA-le ja Iisraelile kui agressoritele. Sarnaselt Marko Mihkelsonile ja Urmas Reinsalule teatab ka Välisluureameti käepikenduseks oleva Rahvusvahelise Kaitseuuringute Keskuse Välispoliitika Instituudi direktor Kristi Raik, et Euroopa ja ühes sellega muidugi ka Eesti peavad USA-d ja Iisraeli Iraani vastases sõjas toetama. Seega on ühtäkki täiesti kadunud elementaarne arusaam, et Eesti mitte ainult ei pea mitte kunagi mitte ühtegi agressioonisõda toetama, vaid ei tohigi seda teha. Nähtub väga selgelt, et tegelikult on ka Ukraina sõja puhul appelleeritud rahvusvahelise õiguse põhimõtetele mitte reaalsest siseveendumusest, vaid lihtsalt omakasu huvist lähtuvalt. See on aga põhimõttekindluse paroodia. Seejuures on väga kõnekas, et parteilisel diapasoonil pole ilmnenud mitte mingeid olulisi erimeelsusi. Ühetaolisi kommentaare ja üleskutseid esitatakse üle välja. Nähtub, et ühispartei avaldub nii pea, kui kaevata piisavalt sügavale, minna piisavalt tõsiste küsimusteni. Erimeelsusi võidakse näidata seonduvalt maksupoliitika, rahvastikupoliitika ja niinimetatud rohepöördega, aga toetus Iisraeli poolt dikteeritud USA neokonlikule välispoliitikale on vankumatult ühtne tuumikväärtus, mida ei kritiseeri veendunult pea ükski arvamusliider, juhtivpoliitikutest rääkimata. Seetõttu pole ka üllatav, milline pilt vaatab vastu Eesti vabast ajakirjandusest. Olles sirvinud nii ERR-is, Postimehes kui ka Delfis avaldatud temaatilisi artikleid, ei ole ma leidnud mitte ainsatki, milles Iisraeli ja USA sõjategevust Iraanis oleks nimetatud agressiooniks.
Kasutusel on sõna rünnak, aga mõiste agressioon, millega kaasneb selge juriidiline kvalifikatsioon, seda välditakse süsteemselt. Mis sest, et nagu eelnevalt selgitatud, on ilmselgelt tegu agressiooniga. Totaalse absurdina saame hoopis meediast lugeda, et politsei sõnul praegu veel tohib Eestis Iraani lippu lehvitada. Kujutate ette? Samas vaimus võiks politsei teatada, et praegu veel tohib Eestis Ukraina lippu lehvitada. Tegelikuks küsimuseks, mida meedia muidugi ei tõstata, peaks olema hoopis see, et kui karistusseadustiku värdparagrahvi 151 tõttu on Venemaa lipu lehvitamine agressiooni õigustamise ja toetamise ilminguna keelatud, siis kas ei peaks samal põhjusel olema keelatud ka USA ja Iisraeli lippude lehvitamine? 8. ilmneb Eesti poliitilise ja bürokraatliku juhtkonna ning ka meediaringkondade reaktsioonidest taaskord täielik võimetus või soovimatus õppida vigadest. Muu hulgas 2003. aasta Iraagi kogemusest, mis peaks ju ometi ütlema, et sõjad Lähis-Idas külvavad vaid kaost ja häda ega too rahvastele heaolu, demokraatiat ja rahu. If you take out Saddam's regime, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region. Taaskord püüab kõrv tabada peremehe koeravile käsku, et saata kaitseväe üksus järjekordsesse meie sõtta välismissioonile. Ühendkuningriik ja Prantsusmaa ongi juba kaudselt liitunud sõjalise koalitsiooniga, olgugi et mitte rünnakuoperatsioonides osaledes, ning ka Leedu poolt on väljendatud valmidus teha sama. Vaevalt on Eestigi enam oma valmisoleku deklareerimisest kaugel. Siinkohal tasub kuulata Jeffrey Sachsi ülitõsist hinnangut, mis selgitab Euroopa reaktsioonide mannetust. Tegu on sisuliselt okupeeritud vasallidega, kes ei ole oma hinnangutest kaugeltki vabad. Tõdemus, mida oleme Ukraina sõja kontekstis pidanud konstateerima palju kordi. I can also add another point that I think is important. Countries that house U.S. military facilities like Bahrain or Qatar or Saudi Arabia or France and Britain or Denmark are basically vassals of the United States. The CIA operates out of those military bases. These countries are subordinate to the U.S. imperial designs. And that's why Europe cannot utter one single word of honesty about what's happening right now. We shouldn't hold our breath for it. It won't happen. They're all attacking Iran. They're attacking Iran for escalating, not the United States and Israel for attacking Iran. The one exception to this is the Spanish government, and all kudos to the president, Prime Minister Pedro Sanchez for speaking honestly. All the rest are just vassals, useless. They don't tell the truth at all. I was at the UN Security Council meeting, emergency session on Saturday. There is the Danish ambassador attacking Iran under these circumstances of after Iran was attacked and bombed. And this ambassador thinks that somebody's going to come to Denmark's rescue when the United States invades Greenland. No principles at all, because they're all occupied countries. And it's really very dangerous for this reason, because we don't get honest discussion. Seesama hinnang, et Euroopa on sisuliselt okupeeritud, tuli ilmekalt esile Saksamaa liidukantsleri Friedrich Merzi käitumisest mõne päeva eest Valges Majas toimunud kohtumisel Trumpi ja tema administratsiooni ladvikuga. Trump teatas Merzi kõrval istudes, et on andnud korralduse katkestada Hispaaniaga kõik kaubandussuhted, kuna selle riigi valitsus ei ole soovinud tõsta kaitsekulutusi USA poolt nõutud 5%-ni SKT-st ega luba USA'l kasutada Hispaanias asuvaid lennuväebaase Iraani vastaseks sõjaks. Ühtlasi suurustas Trump, et kui ta seda tahaks, võiks USA lennuvägi lihtsalt Hispaaniasse sisse lennata ja kasutada sealseid baase, nagu ta ise tahab, ilma et keegi saaks seda takistada. And now Spain actually said that we can't use their bases, and that's all right. We could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it. Olles tunnistajaks sellisele Hispaania suveräänsuse alandamisele, ei suutnud Merz teise Euroopa riigi kaitseks öelda poolt sõnagi. Vastupidi,
Selle asemel kiitis ta Trumpile takka ja aitas Hispaaniat hurjutada. Olgugi, et Hispaanial on täielik õigus otsustada nii oma kaitsekulutuste ulatuse kui ka tema territooriumil paiknevate sõjaväebaaside kasutamise üle. Nii palju siis Euroopa ühtsusest, enesekindlusest ja väärikusest. And as the president said, it's correct. Spain is the only one who is not willing to accept that. And we are trying to convince them that this is a part of our common security, that we all have to comply with these numbers. And this is 3.5 for military and another 1.5 for our military infrastructure. So Spain has to comply with that. See on küll eraldi pikem teema, aga väga kõnekad on ka NATO peasekretäri Mark Rutte Trumpi toetavad kommentaarid, millest tuleb selgelt esile, et NATO ei ole kavandatud kaugeltki mitte ainult ega tingimata isegi enne kõike kaitseliiduks. NATO is there to protect us collectively against any adversary, be it Russia or whoever, or terrorism, but also it is a platform for the United States to project power on the world stage. Because this whole operation now, this whole campaign in Iran needs these basing requests to be positively engaged with by NATO allies as they are doing. I think that the head of NATO, Mark, is fantastic. Okay, Mark Rutte. I think he's fantastic. But some of the European, like Spain, has been terrible. Aga tuleme tagasi meie poliitilise ladviku etteastete juurde, mis on ootuspäraselt valusalt piinlikud. Lääne kolleegide jutupunkte korrutav peaminister Kristen Michal deklameerib masinlikult, et Iraanil ei tohi olla tuumarelva ning et Eesti toetab USA ja Iisraeli samme ohu vähendamiseks ja on solidaarne, pange tähele, Iraani põhjendamatute rünnakute alla sattunud laheriikidega. Michal avaldab lootust, et Iraani purustamine toob kaasa suurema stabiilsuse ja uue võimaluse Iraani rahva jaoks. Täies teadmises, et Iraani rahva heaolu ei huvita selle sõja käivitajatest mitte kedagi. Just samuti, nagu ei huvita Ukraina rahva heaolu neid, kes võitlevad kirglikult sõja võimalikult pika jätkumise eest. Sama väändunud on välisminister Margus Tsahkna maailmataju. Agressiooni ohvriks langenud Iraani vasturünnakud Iisraeli ja laheriikides paiknevate USA sõjaväebaaside vastu teenisid ära meie esidiplomaadi terava hukkamõistu. Tsahkna sõnul on tegemist laheriikide suveräänsuse selge rikkumisega, mis peab koheselt lõppema. Solidaarsust kinnitav Eesti toetab nende riikide õigust ennast kaitsta ning Iraani rünnakutele vastata. Kas pole muljetavaldav kõverpeegel? Ühtlasi leidis Tsahkna, et Iraani nõrgestamine tugevdab otseselt Euroopa julgeolekut. Ühtäkki on nagu luuaga pühitud teadmine, et varasem Lähis-Ida ja Põhja-Afrika riikides seriaalne segipeksmine ja sellega massiivse migratsioonilaine põhjustamine ei ole Euroopa julgeolekut tugevdanud, vaid on vastupidi seda otseselt kahjustanud. Mis veel Pevkurisse puutub, siis tema viibimine Dubais perepuhkusel ajal, mil USA alustab koos Iisraeliga kogu regioonis lennuliiklust halvavat suurt agressioonisõda, näitab mitte ainult kaitseministri hinnangute ebaadekvaatsust, vaid lisaks ka seda, mil määral nii-öelda liitlased Eesti kui NATO partneriga isegi infovahetuse mõttes arvestavad. Mõelgem selle peale, mis kõik meile veel ühel päeval üllatusena saabub, kui geopoliitilisel areenil käivituvad kaugelt üle meie peade paika pandud plaanid. Naiivne oleks arvata, et meid peetakse nii-öelda suures mängus toimuvast informeerimise vääriliseks. 9. tuleb lühinägelikkusega seonduvalt ära märkida vahetud julgeolekuprobleemid, millest ei peeta meie avalikus arutelus heaks tooniks rääkida. Just nagu Ukraina sõda on toonud esile Euroopa okupeerituse, nii toob Iraanis toimuv esile Araabia riikide okupeerituse. Ja siinkohal on väga tõsine mõttekoht, mida tähendab USA baaside oma territooriumile lubamine. Sest nagu nähtub, ei ole üliriigi staatuses USA võimeline kaitsma ei enda installatsioone ega ammugi mitte liitlaste omi. Oma eksirännakutest tõsielu seriaali kujundanud kaitseminister Pevkuri jaoks on see muidugi suur müsteerium. Salateabest üleküllastunud reisikorraldajal oli üllatus, et Iraani vastulöögid tabasid USA sõjaväebaase võõrustavaid lähinaabreid ja jahmatav oli ka USA suhteline hambutus rünnakute tõrjumisel. Aga siinkohal kutsun teid tähelepanu koondama, sest ilmnenud asjaolud peaksid panema ka meid väga tõsiselt mõtlema ja paralleele tõmbama. Iraani kogemustele tuginedes peaks nüüd olema piisavalt arusaadav, miks on Venemaal lausa eluline huvi, et USA ja NATO ei paigutaks oma baase tema piiride taha. Nähtub ju väga selgelt, et kaitseotstarbelisena esitletud baase mitte ainult saab kasutada, vaid reaalselt kasutataksegi agressiooni elluviimiseks. Ühtlasi peaks olema arusaadav, mida tähendab baaside võõrustamine kuuma sõja tingimustes.
ehk siis mündil on kaks külge. Ühelt poolt näeb Venemaa tema piiri äärde rajatud USA või NATO baasides põhjendatult julgeolekuohtu. Ning sel samal põhjusel on need baasid ka asukohariikidele reaalseks julgeolekuohuks. Seda enam, et Venemaa võimekus oma huvide eest seista on kõigi eelduste kohaselt midagi sootuks enamat kui Iraani oma. Meil on aastakümneid sisendatud, et enese võimalikult tihe sidumine USA välispoliitilise agendaga on meile suureks julgeolekugarantiiks. Seda tehes on aga süstemaatiliselt välditud tõdemust, et USA välispoliitilist agendat ei hakata mitte kunagi ellu viima Eesti huvides. Just nagu ei ole seda ellu viidud laheriikide huvides. Kindlasti haakub see tõdemus kaitseminister Pevkuri kurjakuulutava kinnitusega, et Eestisse võidakse paigutada koguni niinimetatud liitlaste tuumarelvad, ilma et avalikkus sellest midagi kuulekski. Et kas me saame õigesti aru, täna teie poolt väljendatust, et on täiesti võimalik, et selle valitsuse ametisoleku ajal võidakse Eesti territooriumile paigutada tuumarelvad, ilma et avalikkus sellest üleüldse teakski midagi? Kui küsida, kas Eesti ametkonnad ja valitsuse liikmed osalevad tuumaplaneerimisgrupis, siis loomulikult me osaleme ja seal on meil ka omad seisukohad. Need seisukohad loomulikult avalikkusega arutamisele ei kuulu, et need on riigisaladus ja sellest me kinni hoiame. Et kui Venemaa ütleb, et talle ei meeldi üks, teine või kolmas asi, see ei muuda meie planeerimist ja see ei muuda ka seda, mida me liitlastega koos planeerime. Nii et seetõttu tegelikult keskendume sellele, mis on meil vaja teha tulenevalt ka Venemaa plaanidest ja selleks, et heidutada Venemaad. Kui vaja, siis ka tuuma heidutada. Aitäh. 10. tuleb veel kord rõhutada, et Iraani ründamine ei ole üheski aspektis õiguspärane. See on otseses ja teravas vastuolus mitte ainult rahvusvahelise õiguse, vaid ka USA siseriikliku õigusega. Osutasin juba oma eelmises kommentaaris, et USA presidendil puudub õigus otsustada ainuisikuliselt sõjalise tegevuse alustamise üle. Presidendil kui ülemjuhatajal on küll teatav õigus sõjajõude kasutada, kuid see õigus piirdub tõeliste ja vahetute hädaolukordadega. Nii-öelda clear and present danger. Nagu juba selgitatud, käimasoleva Iraani sõja kontekstis vastav alus puudus. Sõjaline löök Iraanile tähendas rünnakut suveräänse riigi vastu ehk lihtsamalt öeldes sõjaakti. Sõja kuulutamise ainuõiguse annab aga USA konstitutsioon kongressile, mitte presidendile. Sellest on Trump oma volitusi ületades külmalt mööda läinud. Kuigi neljapäeval keeldus USA senat tagantjärele piiramas Trumpi volitusi Iraani ründamisel, tasub meenutada, kuidas 2013. aastal, kui president Obama kavatses rünnata Süüriat, oli Trump ise üks neist, kes presidendile tema volituste piiratust meelde tuletas. Niisiis oli Iraani ründamise näol ilmselgelt tegu jämeda ja ka teadliku rikkumisega, mille eest peaks õigusriigis järgnema ametist tagandamine või koguni kriminaalmenetlus. Aga nagu näha, on õigusriiklus, millele viidates end teistest paremaks peetakse, ka USA's illusoorne. Kehtiv õigus taandub piisavalt oluliseks peetud poliitiliste ambitsioonide ees õige kiiresti. Well, let me first of all say that my thoughts are with the service members, the US service members who made the ultimate sacrifice over the last couple of days. And let me also say that the commander-in-chief, the leader of the free world, President Donald J. Trump, I really commend what is happening here. Taking out Khamenei, taking out... 11. tähelepanekuna näeme nüüd selgelt lahti joonistumas üht kindlat tumedat agendat. Aastaid tagasi tunnistas NATO Euroopa vägede endine ülemjuhataja kindral Wesley Clark, et 10 päeva pärast nii-öelda 9/11 ehk New Yorgi kaksiktornide õhkimise intsidenti sai talle Pentagonis viibides teatavaks järgnevate sõdade plaan. Iraagile pidi järgnema Süüria, Liibanon, Liibüa, Somaalia, Sudaan ja lõpuks Iraan. Siseringis viljeleti musta huumorit, et isegi kui terrorismi vastu sõda võita ei õnnestu, saab USA sõjamasinat edukalt kasutada ebasobivate valitsuste kukutamiseks. About 10 days after 9/11, I went through the Pentagon and I saw Secretary Rumsfeld and Deputy Secretary Wolfowitz. I went downstairs just to say hello to some of the people on the joint staff who used to work for me, and one of the generals called me in. He said, "Sir, you got to come in and talk to me a second." I said, "Well, you're too busy." He said, No. He says, "We've made the decision we're going to war with Iraq." This was on or about the 20th of September. I said, "We're going to war with Iraq. Why?" He said, "I don't know." He said, "I guess they don't know what else to do." So I said, "Well, did they find some information connecting Saddam to Al-Qaeda?" He said,
No, he says there's nothing new that way. They just made the decision to go to war with Iraq. He said, I guess it's like we don't know what to do about terrorists, but we've got a good military and we can take down governments. And he said, I guess if the only tool you have is a hammer, every problem has to look like a nail. So I came back to see him a few weeks later, and by that time we were bombing in Afghanistan. I said, are we still going to war with Iraq? And he said, oh, it's worse than that. He said, he reached over on his desk, he picked up a piece of paper, and he said, I just got this down from upstairs, meaning the Secretary of Defense's office today, and he said, this is a memo that describes how we're going to take out 7 countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran. Täna tuleb tunnistada, et see ongi reaalsus. Ja küsimus pole enam selles, mis saab Iraanist, vaid kes on järgmine. Oleme sisenenud mitte uute maailmakorda, vaid uude maailmakorratusse. Mis jäi kindral Clarkil aga mainimata, on asjaolu, et tema poolt kirjeldatud Lähis-Ida riikide seriaalne purustamine on olnud Iisraeli peaminister Netanyahu pikaaegne unistus ja plaan. If you take out Saddam's regime, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region. And I think that people sitting right next door in Iran, young people, and many others will say, the time of such regimes, of such despots, is gone. There is a new age, something new is happening. 12. tähelepanek on omamoodi veider, aga siiski kõnekas. Kinnitamata teadetel määras Vana-Rooma lõbu ja võimujanune keiser Caligula konsuliks oma lemmikhobuse Incitatus'e. See oli senati institutsiooni pühaliku autoriteedi madaldamisele ja rüvetamisele suunatud samm, millega valitseja demonstreeris oma põlgust ja absoluutset üleolekut. Samal ajal, kui agressorriigid USA ja Iisrael jätkavad massiivseid ebaseaduslikke rünnakuid Iraani vastu, hävitades taas tuhandete tsiviilelanike ja nende hulgas juba sadade laste elusid, juhatas eesistuja USA esindajana ÜRO Julgeolekunõukogu istungi sisse, nii uskumatu kui see ka pole, Melania Trump. Kohtumisel, mille teemaks oli lapsed ja hariduskonfliktides, avaldas esileedi esimese punktina kaastunnet mitte süütutele agressiooniohvritele, nende hulgas ligikaudu 150 raketirünnakus hukkunud tüdrukute kooli õpilasele, vaid hoopis USA hukkunud kangelaste lähedastele. Proua Trump lubas, et nende vaprust ja pühendumust mäletatakse alati ning järgnenud kõnes keskendus ta laste hariduse rollile tolerantsi ja maailmarahu edendamisel. Ühtlasi soovis kõigile vigastada saanud inimestele kiiret ja sujuvat paranemist. Paheliselt kahemõttelisena kõlas esileedi kinnitus, et USA seisab kõigi laste kõrval kogu maailmas. Good afternoon. The 10,113 meeting of the Security Council is called to order. I shall now make a statement in my capacity as First Lady of the United States. First, my heartfelt condolences to the families who have lost their heroes, who sacrificed their lives for freedom. Their bravery and dedication will always be remembered. I extend my earnest wishes for a swift and smooth recovery to all those who have been injured. You are in my thoughts and prayers during these challenging times. The U.S. stands with all of the children throughout the world. I hope soon peace will be yours. 13. ja tänase viimase tähelepanekuna olgu osutatud, et kui kuulete räägitavat, et Iraani juhtkond moodustub religioossetest fanaatikutest, kes usuvad reaalselt oma jumalikku missiooni, siis tasub teada, et sel mündil on ka teine pool. Sellest teisest poolest annab aimdust asjaolu, et kuuldavasti on rida USA komandöre enam kui 30 ameeriklaste sõjaväebaasis rääkinud sõduritele, et sõda Iraaniga on osa Jumala plaanist ning seostanud seda Jeesuse teist tulemist ettevalmistava Armagedoni saabumisega. Väidetavalt on sõduritele sisendatud, et Donald Trump on, tsiteerin, Jeesuse poolt võitud süütama Iraanis märgutuld, mis viib lõpuaegade hea ja kurja vahelise sõjani. Organisatsiooni Military Religious Freedom Foundation esindajate sõnul on nad saanud sõduritelt üle 110 sarnase sisuga kaebuse, kus sõda kirjeldatakse kui piibli poolt õigustatut ning kristlike lõpuaegade märki.
Kui selliseid selgelt ebakristlikke sionistlikke hoiakuid tõesti sõduritesse sisendatakse, siis nähtub, et religioosne fanatism ei ole seal pildil kaugeltki mitte ühekülgne. Sama tõdemus vaatab vastu asjaolust, et see nii-öelda teleevangelistist ja kirglikust sionistist tädi nimega Paula Michelle White-Cain, kes järgnemas videoklipis USA võitu loitsib, on Donald Trumpi vaimne juhendaja ning omab Trumpi administratsioonist olulist kohta, juhtides praegu ka Valge Maja usuosakonda. Kristlusega ei ole sellisel vaimsel hoiakul muidugi mitte mingisugust pistmist. Vastupidi, kristlikule vaimule ei saa siin jääda märkamata end viletsalt Jumala maski taha peitev sünge demooniline kohalolek. Strike and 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 strike until you have victory. For every enemy that is aligned against you, let there be that we would strike the ground, for you will give us victory, God. I hear a sound of abundance of rain. I hear a sound of victory. I hear a sound of shouting and singing. I hear a sound of victory. I hear a sound of an abundance of rain. I hear a sound of victory. I hear a sound of an abundance of rain. I hear a sound of victory. The Lord says it is done. The Lord says it is done. The Lord says it is done. For I hear victory, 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 victory in the corridors of heaven. In the corridors of heaven, victory, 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 victory. For angels are being released right now. Angels are being dispatched right now. Hamanda aka ata raka teda baka sanda ata ambo osa kata rite eke banda ata rike didi ashata. For angels have even been dispatched from Africa right now. Africa right now. Africa right now. From Africa right now. They're coming here. They're coming here. In the name of Jesus. From South America. They're coming here. They're coming here. They're coming here. They're coming here. From Africa. From South America. Angelic forces. Angelic reinforcement. Angelic reinforcement. Angelic reinforcement. Pika hata anda ata. Ora bata rata anda eke eke manda rasata. For I hear the sound of victory. I hear the sound of... Päris sünge ja eemale tõukav, kas pole? Aga samast vaimust näivad olevat inspireeritud ka sõjaminister Pete Heksethi ekstaatilised kommentaarid, millest kumab läbi pigem verejanu kui mure Iraani rahva heaolu pärast. Rääkides hommikust õhtuni Teheranile taevast külvatavast hävingust, pole ühtegi märki arusaamisest või hoolimisest, et jutt käib tihedama asustusega linnast kui New York ja et see häving tabab paratamatult väga paljusid tsiviilisikuid, nende hulgas vanureid, naisi ja lapsi. We will fly all day, all night, day and night, finding, fixing, and finishing the missiles and defense industrial base of the Iranian military, finding and fixing their leaders and their military leaders, flying over Tehran, flying over Iran, flying over their capital, flying over the IRGC, Iranian leaders looking up and seeing only U.S. and Israeli air power every minute of every day until we decide it's over. And Iran will be able to do nothing about it. B-2s, B-52s, B-1s, Predator drones, fighters, controlling the skies, picking targets. Death and destruction from the sky, all day long. Mõelda vaid, et alles mõne aasta eest Trumpi presidendikampaania ajal rääkis sama mees meediale, et ta on paranev neokon, kes uskus varem ekslikult, et USA sõjaliste sekkumistega on võimalik maailma paremaks muuta. Väga siiras, tõepoolest. I've been a recovering neocon for 6 years now. Like the foolishness with which we ricocheted around the world, intervening, think it was in our best interest, when really we just overturned the table and created something worse in almost every single scenario, has led to almost, the hubris of the Pentagon is that they want to now tell other countries how to do counterinsurgency based on what we did in Iraq and Afghanistan. Like, are you kidding me? So you really have learned nothing. Okay, nothing. So you're right. The trust there that our political leaders or our generals would have our best interests in mind is totally broken. It's totally broken. Kuna Iraanis ja selle ümber toimuv on geopoliitiliselt äärmiselt oluline, omades kriitilist tähtsust kaugelt laiemalt kui sõjaga vahetult kokku puutuvate riikide jaoks, tuleb selle teema juurde järgmistes kommentaarides kindlasti tagasi tulla. Seda enam, et toimuval on vahetu mõju ka meie julgeolekuolukorrale. Kuna ma pole militaaranalüütik, ei taha ma hakata Iraani sõja käiku prognoosima.
samas on aga selge, et mida suuremaks see sõda paisub ja mida kauem see kestab, juba jõuavadki meieni kuuldused USA toel ettevalmistatud kurdide maismaaoperatsioonide algatamisest, seda enam unustatakse Ukraina sõda ja koos sellega meie regiooni julgeolekumured. Ilmselgelt on toimuval vahetu ja ulatuslik mõju teiste hulgas ka Hiinale, mille naftaimportist liigub ligi pool läbi Hormuzi väina, kusjuures Iraaniga sõlmitud naftatehinguid ei arveldatud USA sanktsioonide tõttu dollarites. Just nagu ei tehtud seda Venezuelaga sõlmitud naftatehingute puhul. Põnevaid liine on seejuures terve hulk, nende hulgas nii külmakätte jäänud Euroopa Liidu soov, et taastatud saaksid Venemaa naftatarned läbi Ukrainat läbiva torujuhtme, kui ka Venemaa osutus, et ehk tasuks neil kujunenud olukorras lõpetada kiiresti kahanevate varudega Euroopale pakutavad gaasitarned juba enne Euroopa Liidu poolt varem tehtud vastavasisulise ähvarduse teostamist. Taas nähtub Euroopa Liidu ja Euroopa riikide strateegilise mõtlemise piiratus ning nende lühinägelikkus. Aga okupeeritud riikide puhul polegi see nii väga üllatav. Olgugi, et sündmused argnevad kiiresti ning tohutu infomüra ja teadlike valenarratiivide levitamise tingimustes on selguse saamine keeruline, püüan toimuval jätkuvalt nii-öelda kätt pulsil hoida, juhindudes tõe taotlusest, mitte mingite poliitiliste huvide õigustamise püüdlusest. See on päris suur töö, aga loodetavasti tehtud pingutus õigustab end, aidates natukenegi meie raskelt kreenis inforuumi tasakaalustada. Ma tõepoolest usun, et kahepalgelisus ja valelikkus ei ole välispoliitiline vundament, millele toetudes on Eestil lootust püsima jääda. Vastupidi, sellele vundamendile toetudes valmistame ette omaenda hävingut. Tänaseks aga tänan teid kuulamast, vaatamast ja kaasa mõtlemast. Kui peate vajalikuks nende kommentaaride tegemisel omalt poolt kaasa aidata, siis selleks tarvilikku info leiate minu kodulehelt aadressiga varrovooglaid.ee. Kindlasti aitab seegi, kui jagate minu kommentaari sotsiaalmeedia kaudu oma sõprade ja tuttavatega. Kuulmiseni. These globalists want to squander all of America's strength, blood, and treasure, chasing monsters and phantoms overseas. In addition, there must also be a complete commitment to dismantling the entire globalist neocon establishment that is perpetually dragging us into endless wars, pretending to fight for freedom and democracy abroad. We should have never gone into the Middle East. We should have never gone into the Middle East. Under my leadership, we will turn the page forever on those foolish, stupid days of never-ending wars. We're rebuilding our military stronger than ever before, and we are not going to deplete it again on stupid, senseless, endless wars. World War III has never been closer than it is right now. We need to clean house of all of the warmongers and America last globalists and the deep state. I am the president who delivers peace. I was the first president in decades who didn't start a war. And the worst, most incompetent, most corrupt president in history is going to drag us into World War III. And this horrible, horrible president is dragging us toward World War III. We're going to be in World War III soon. Because I think we would have been good with Iran. I don't want to do anything bad to Iran. Large sections of the Middle East. I mean, look at the death and destruction that's taken place. And none of this would have happened if I were president. Our opponents join with warmongers and neocons to wage endless wars, these wars that never end. Together we're fighting to secure our borders, end the endless foreign wars, and defend the working people of America. But the Muslim and Arab voters in Michigan and across the country want a stop to the endless wars and a return to peace in the Middle East. That's all they want. Speaking of World War III, I'll keep you out of World War III. What would happen if we had a war? We won't, with me, but you will have World War III, I believe, without me, but we won't have. I will be sure that World War III will not happen. I'm the only one can say it won't happen. But I stand here today, and I'm the only candidate who can make this promise. I will prevent, and very easily, World War III, very easily.